הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת יבמות דף ל"ט. דאס אז מען קען לערנען א דף גמרא אין די ערב פסח טעג, דאס איז נאר צו פארדאנקען דעם רעבן, די דרך הלימוד. זאגט די הייליגע משנה מצוה בגדול לייבם, ראובן איז נפטר געווארן אן קינדער, האט א שטוב מיט ברידערס, שמעון, לוי, יהודה, ראובן'ס ווייב טאר דאך נישט גיין יעצט חתונה האבן, להשיאו אשת אשת המת החוצה, דארף דאך גיין קומען מען דארף מייבם זיין די חלוצה, איז מצוה צו וועם גייט מען מצוה בגדול לייבם, רש"י זאגט ווייל ס'שטייט דאך והיה הבכור, די קומענדיגע פסוק שטייט והיה הבכור, זאג איך יבמה יבא עליה והיה הבכור, לא רצה אויב ער וויל נישט, מהלכין על כל האחים גייט מען אין די סדר צו אלע ברידער, לא רצו קיינער וויל נישט מייבם זיין. חוזרין אצל גדול קומט מען צוריק צום עלטסטן, ואומרים לו עליך מצוה, קוק הער, אויף דיר די מצוה, או חלוץ, או יבם. וואס טוט זיך, דער עלטערער ברודער זאגט, פארוואס פארוואס ווארט מען נישט אויף די תלוי בקטן, רש"י זאגט דא רעדט מען נישט פון די קטן, ס'דא צוויי טייטש אויף קטן, מ'קען זאגן קטן א יונגערע ברודער, און מ'קען זאגן קטן א קטן, איינער וואס איז נאך נישט ראוי לייבם. איז תלוי בקטן, וואס זאגסטו דער עלטערער ברודער זאגט וואס ווילסטו פון מיר? איך וויל נישט מייבם זיין, דא דא א קליינער, א קטן, ווארט ער זאל אויפוואקסן עד שיגדל, אדער לאמיר זאגן פארקערט, דער עלטסטער ברודער איז אוועק געפארן אויף אומאן, און ער קומט נישט אהיים ביזדערווייל, און דער יונגערער ברודער זאגט ווארט ער זאל אהיים קומען, עד שיבוא ממדינת הים, אדער לאמיר זאגן ס'איז דא א ברודער א חרש אדער א שוטה און מ'זאגט אפשר איין טאג וועלן זיי אויסגעהיילט ווערן און זיי ווילן מייבם זיין, אין שומעין לו, מ'הערט נישט אויס דעם עלטסטן ברודער וואס זאגט וואס ווילסטו פון מיר, חליצה, אלא אומרים לו קוק הער, עליך מצוה אויף דיר קומט די מצוה, דו ביסט דאך דער גדול, אדער חלוץ אדער יבם. איז דא דא א אינטערעסאנטע שאלה, דא האסטו אזוי ראובן איז געשטארבן, דא דא שמעון איז דער עלטסטער, אדער לאמיר זאגן פארקערט, לאמיר זאגן לוי איז געשטארבן, איז דא ראובן דער בכור, נאכדעם איז דא שמעון דער יונגערער. ראובן קען באשטיין צו געבן חליצה, ראובן ווילסט מייבם זיין? ניין. שמעון מסכים צו מייבם זיין, אבער ראובן זאגט איך בין מסכים צו געבן חליצה. איתמר ביאת קטן. דא רעדט מען נו נישט א קטן א קטן פאר שתי שערות, דא רעדט מען פון א יונגערע ברודער, נאכאמאל אין די משנה די ווארט קטן מיינט א קטן, דא ביאת קטן מיינט דער יונגערע ברודער, זעסט רש"י? קטן ממנו, איז נאכאמאל איז ביאת קטן בחליצת גדול פליגי בה רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, די הייליגע אמוראים די הייליגע רבי יוחנן די הייליגע רבי יהושע בן לוי קריגן זיך חד אמר ביאת קטן עדיפא, ענדערש דארף מען נעמען א ברודער וואס וויל מייבם זיין. חליצה איז נאר קיינער וויל נישט, און וחד אמר ניין חליצת גדול עדיפא ענדערש גייט מען צום עלטערן ומאן דאמר ביאת קטן עדיפא ענדערש ווער ס'וויל מייבם זיין ווייל דהא מצוה ביבום און אז דו ווילסט נישט מייבם זיין און א יונגערע ברודער וויל מייבם זיין איז דאס די מצוה ומאן דאמר חליצת גדול עדיפא ווייל במקום גדול ביאת קטן לאו כלום היא אז דא דא והיה הבכור אשר תלד דארף מען ענדערש גיין צו די חליצה פונעם גדול גייט די גמרא ברענגען א ראיה פון איינע פון די שיטות. תנן שטייט אין די משנה לא רצה מחזירין על כל האחין. קוק אריין אין די משנה וואס שטייט מצוה בגדול לא רצה וואס הייסט לא רצה? ער וויל נישט וואס? אה איז מאי לאו מיינסטו נישט ניין ער וויל נישט מייבם זיין אבער ער איז גרייט צו געבן חליצה. און מיט דעם אלעם שטייט וקטנים מהלכין אצל האחין. מען גייט דאך יעצט קודם גייט מען פרעגן די ברידערס אפשר ווילסטו מייבם זיין איז געדרינגען אז וואס? אז א יונגערער ברודער אפשר אדער אויב וויל ער מייבם זיין איז בעסער. שמע מינה ביאת קטן עדיפא גמרא לא, אפשר מיינט די כוונת המשנה אזוי, מצוה בגדול לייבם לא רצה ער וויל נישט נישט געבן יבום און נישט חליצה, דעמאלטס גייט מען צו די יונגערע ברודער, אבער אויב וואס וויל ער געבן חליצה גייט מען נישט גל. פרעגט די גמרא דעמאלטס שטימט דאך נישט ווייטער, איז דאך דחובתה על גבי האחין, וואס שטייט ווייטער ווען די אלע ברידער ווילן נישט? גייט מען צוריק צום עלטסטן. און וואס מיינט לא רצו יעצט לויט די פשט? קיינער וויל נישט גארנישט, נישט קיין יבום נישט קיין חליצה. קומט דאך אויס לא רצו לא לחלוץ ולא ליבם דעמאלטס אמאי חוזרין אצל הגדול. ער וויל דאך אויך נישט. ער האט דאך לכתחילה געזאגט ער וויל נישט. וואס גייסטו צו אים צוריק? למיכפיה? אים צו צווינגען? האלטסט אז דו האלטסט יעצט ביים יונגסטן, האסט שוין יעדן געפרעגט דו ווילסט מייבם חליצה ניין האלטסט ביים יונגסטן. שיס אים, זאג אים דו מוזט עפעס טון. איז דאס ענטפערט די גמרא וואס נחמן בר נתן זאגט אז כיוון דמצוה עליה דידיה רמיא, וויבאלד די מצוה שטייט אויף אים לדידיה כייפינן איז ענדערש צוריק צו גיין צום עלטסטן אים צו באצווינגען. גייט די גמרא פרעגן א ק על כל פנים על כל פנים נו? כ'הער נישט? סאו ווי האלט מען יעצט? אז ס'דא א ראיה פון די משנה נישט? קען זאגן ביידע, גייט די גמרא ברענגען א קשיא תנן, תלה בקטן, אויב דער ברודער זאגט ווארט, ווארט אויף די קטן, נישט אויף די יונגערער, ווארט אויפן קטן וואס האט נאכנישט קיין שתי שערות עס זאל אויפוואקסן, עד שיגדיל, אפשר וועט ער וועלן וואס? מייבם זיין, אה. איז דאך די, עס שטייט אין שומעין לו, נאר מ'זאגט פארן עלטערן חולץ ומייבם. און ואי ביאת קטן עדיפא, אויב איז בעסער צו ווארטן אפילו אויף א יונגערערע ברודער זאל קומען מייבם זיין, אמאי אין שומעין לו, פארוואס זאל מען נישט ווארטן אז דער יונגעלע זאל אויפוואקסן און ווערן א יונגערמאן, אפשר וועלן מייבם זיין, דו זאגסט דאך ננטר דילמא גדיל, אמאי אין שומעין לו, ננטר. כ'הער נישט, ננטר דילמא גדיל וועט אויפוואקסן און מייבם, זעה איך פון דא אז ניין, ס'איז נישט קיין שום ענין, א ביאת קטן איז נישט מער ווי חליצת גדול, ולטעמיך, כ'קען דיך פרעגן א קשיא אויף דיר, וואס שטייט דאך צוויי זאכן, און אויך אויב מ'זאגט אז די גדול אז דער עלטערע ברודער איז געפארן קיין אומאן, אפשר קען מען ווארטן עד שיבא ממדינת הים, אין שומעין לו, ניין. מחליץ, אמאי, ננטר דילמא אתי וחליץ, אפשר דער עלטערע ברודער אהיימקומען, דו זאגסט דאך אז ביים חליצת גדול איז עס שטערקער. אלא מוז איך זאגן כל שיהא מצוה לא משהינן, מען האלט נישט אפ א מצוה במילא. דף ל"ט עמוד ב', ווער ס'וויל מיטהאלטן פון פריש קען מיטהאלטן, איז דא אמרי ס'דא וואס זאגן אה, רבי יוחנן מיט רבי יהושע בן לוי קריגן זיך בכלל נישט אויף דעם, אויב איז דא א ברודער וואס איז גרייט צו געבן גרייט צו מייבם זיין נעמען די שוועגערין און חתונה האבן מיט איר, בביאה כולי עלמא לא פליגי דביאת קטן עדיפא, דאס איז זיכער די מצוה איז מייבם זיין. נאר וואס די מחלוקת ר' יוחנן ר' יהושע בן לוי זיי קריגן זיך צו אין חליצה איז דא עפעס א ענין צו גיין צום עלטערע ברודער. כי פליגי בחליצת קטן והכי איתמר חליצת קטן וחליצת גדול, נאכאמאל. כי פליגי בחליצת קטן. דער יונגערער ברודער זאגט איך וויל געבן חליצה. איז דא א ענין צו זאגן מ'גייט מ'גייט פרעגן דעם עלטערן? איז פליגי ב והכי איתמר חליצת קטן וחליצת גדול פליגי רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי חד אמר חליצת גדול עדיפא. ס'איז אויכעט א ענין צו גיין פרעגן דעם עלטסטן ברודער צו ער וויל קודם געבן חליצה, וחד אמר כי הדדי נינהו, גייט די גמרא מסביר זיין ביידע שיטות, מאן דאמר חליצת גדול עדיפא אז ס'איז ענדערש דער בכור דער עלטערער, ווייל דהא מצוה בגדול, די מצוה מן המובחר איז דאך ביי די עלטערער, סיי ביי יבום סיי ביי חליצה, ואידך, דער אנדערער זאגט ניין, כי אמרינן מצוה בגדול דווקא לענין יבום, קוקסט אריין אין פסוק, יבמה יבא עליה והיה הבכור. אבער לענין חליצה כי הדדי נינהו, גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויף דער וואס האלט אז ס'איז נישט קיין חילוק, איינמאל ס'איז חליצה איז נישט קיין חילוק ווער ס'טאנצט ארויף צו געבן חליצה, שטייט אין די משנה לא רצו אויב די ברידער ווילן גארנישט טון חוזרין אצל גדול, מ'גייט צוריק צום עלטערן מאי לאו מיינסטו דען נישט לא רצו לייבם אלא לחלוץ, יא? די ברידערס ווילן נישט מייבם זיין נאר געבן חליצה, מיט דעם שטייט חוזרין אצל גדול אז וואס? אז מ'גייט צוריק צום עלטערן ער וויל געבן חליצה. ושמע מינה געדרינגען חליצת גדול. שטימט? אלע זענען מסכים חליצה. זאגט די גמרא לא. לא רצו פשט אין די משנה מיינט לא רצו לא לחלוץ ולא לייבם. וועגן דעם גייט מען אים צווינגען. נו פרעגט די גמרא דעמאלטס דאך ואתי גבי גדול. לא רצו וואס מיינט לא רצו ביים גדול? זעלבע קשיא וואס מ'האט געהאט פריער, איז דאך לא לחלוץ ולא לייבם, במילא איז דאך זייער שווער, אויב ער וויל אויך נישט און דער אנדערער וויל אויך נישט, קיינער וויל נישט געבן נישט יבום נישט חליצה אמאי חוזרין אצל גדול, איז דאך זיכער נאר למיכפייה אים צו באצווינגען, נו ליכפייה לדידיה, קענסט דאך נישט צווינגען, ניין כיוון דמצוה לדידיה רמיא, לדידיה כייפינן. גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויפן צווייטע די שיטה וואס האלט אז די חליצת גדול איז בעסער. תא שמע, אויב לאמיר זאגן מ'זאגט תלה בגדול, לאמיר ווארטן אויפן עלטסטן ברודער זאל אהיימקומען, ער זאל אהיים קומען פון אומאן און מיט אים פרעגן צו עד שיבא אין שומעין לו, מען זאגט פארן יונגערן ברודער נו סלקא דעתך חליצת גדול עדיפא אמאי אין שומעין לו, ננטר ווארט ער זאל אהיים קומען דילמא אתי וחליץ, פרעגט די גמרא צוריק ולטעמיך לויט דיר אז דו זאגסט אז ס'איז דא א צו קענען מקיים זיין א בעסערע מצוה שטייט דאך ווייטער לאמיר זאגן די עלטערע ברודער זאגט לאמיר ווארטן אויפן קליינטשיגע ברודער וואס איז נאכנישט קיין בר מצוה בחור עד שיגדיל אין שומעין לו, אמאי, ננטר דילמא גדיל ומייבם עט ווערן גרויס, עט מייבם זיין אי נמי, אדער לאמיר זאגן איז דא א גרויסע ברודער במדינת הים, אפשר זאל מען ווארטן אתי ומייבם, אלא כל שהיא מצוה לא שהיינן, על כל פנים, ביידע שיטות, ביידע שיטות, איין שיטה האלט אז ס'דא א ענין צו גיין צום עלטערע ברודער איינער נישט. וואס קומט ארויס פון די גמרא ביז אהער? לכתחילה, איינער שטארבט לאזט נישט איבער קיין קינדער, די ווייב איז מצוה מן המובחר מייבם צו זיין, אז נישט גיי חליצה, מיר זעהן תנן התם. שטייט דאך א משנה בכורות מצות יבום קודמת למצות חליצה, ענדערש גיי מייבם זיין פאר חליצה, ובראשונה אמאליגע צייטן שהיו מתכוונין לשם מצוה, מ'האט אינזין געהאט לשם מצוה, אבער עכשיו שאין מתכוונין לשם מצוה, מ'האט אינזין צו ירש'נען דעם ברודער, אדער כ'ווייס לשם נוי, אמרו מצות חליצה קודמת למצות יבום. אמר רב. אבער למעשה אין כופין, מען באצווינגט נישט א מענטש דו מוזט געבן חליצה, אויב ער עקשנ'ט זיך היינטיגע צייטן און ער וויל געבן יבום, אין כופין. און די גמרא לייגט צו כי אתו לקמיה דרב, ווען זיי פלעגן קומען יבמים צו רב אמר להו האט ער זיי געפרעגט איבעית חלוץ איבעית ייבם. בדידך תלי רחמנא, קוק אין פסוק, ס'ווענדט זיך אין דיר, ווייל ס'שטייט ואם לא יחפץ האיש, אויב וועט ער נישט וועלן חתונה האבן, איז דאך געדרינגען הא אם חפץ, איז אי בעי חליץ, אי בעי ייבם. און די גמרא לייגט צו ואף רב יהודה סבר אין כופין, ווייל איך זעה דאך אין די שטר וואס מ'פלעגט שרייבן מדאתקין רב יהודה בגיטא דחליצה, טייטש, ווען א פרוי באקומט א חליצה, באקומט זי נאכדעם א רעסיט פון בית דין, אז זי מעג יעצט גיין חתונה האבן, אז מ'גייט איר אנטראגן א שידוך, קיינער גייט, מ'גייט איר גלייך פרעגן, א מינוט, דו האסט דאך, דו האסט דאך געהאט א מאן, יא ביסט אלמנה, האסט שוין ביסט א קינדער, געהאט א חליצה, שטייט אזוי, איך פלונית בת פלוני, די פרוי א טאכטער פון א פלוני, איקרבא ית פלוני יבמה קדמא לבי דנא, איז געקומען צו אונז מיטן יבם, ואשתמודעינהו, אונז האמיר זיך נאכגעפרעגט, און אונז ווייס מיר קלאר, דאחוה דמיתנא מאבא ניהו, אז ער איז דער ברודער פון איר געשטארבענע מאן. ואמרי ליה האבן אים געפרעגט אי צבית לייבם אויב דו ווילסט איר נעמען ייבם איז זעה איך שוין פון דעם וואס פון די שטר אז די לשון זעה איך אז מ'האט אים געגעבן די אפציע דו קענסט איר חתונה ואי לא איטלע עלה בייג צו רגלך דימינא דיין רעכטע פיס ואיטלע עלה רגלא דימינא בייג צו דיין רעכטע האנט דשרי סנא מר רגלוהי טוה אויס די שיך זאל אויסטון די שיך פון דיין פיס וירקת באנפוהי זאל שפייען אויף דיין פנים רוקא אזא שפייעכץ דמתחזי ליה בי דינא על ארעא וואס די בית דין קען זעהן די רוק, אזוי מ'וועט שוין זעהן שפעטערדיגע פרקים, און רב חייא בר אויא מסיים בה האט נאך צוגעלייגט נאך א זאך נאך א שורה אין די שטר חליצה משמיה דרב יהודה ואקרינהו מה דכתיב בספר אורייתא דמשה, און מ'האט די אלע זאכן מ'האט מ'האט זיי געמאכט זאגן די אלע פסוקים וואס שטייט אין אין חומש, על כל פנים זעהסט דאך אין די נוסח השטר חליצה וואס רב יהודה האט מתקן געווען איז געשטאנען מ'האט געפרעגט דעם יבם דעם יבם אי חפץ. שוין. א רגע פאר מען גייט צוריק צו אונזער זאך ס'איז טאקע בעסער חליצה אדער יבום, וויאזוי טאקע פרעגט זיך בית דין נאך צו די איר מאן איז טאקע א ברודער פון דעם, צו דער די מענטש איז א ברודער פון דעם געשטארבענעם, אישתמודעינהו, וויאזוי? איז פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר בעדים, דארף זיין צוויי עדים כשרים זאגן אז דאס איז א ברודער, וחד אמר איינער זאגט, וואס עפעס צוויי עדים כשרים, אז מען קען אפילו נעמען אז אפילו קרוב אפילו אישה, איינער קומט זאגט דאס איז א ברודער פון אים, און אזוי פסק'נט מען, והלכתא אז גלויי מילתא בעלמא היא, איז אפילו קרוב אפילו אישה, א זאך וואס איז א דבר המילתא ליעדער איינער, דאס איז דאך נישט קיין זאך וואס מען דארף, הא? דאס איז נישט א עדות אויף די חליצה אדער א עדות אויף א גט, ער איז זיין ברודער, קען מען זיך פארלאזן. לאמיר טאקע צוריק גיין צו דעם ווען א מענטש, עס קומט אלמנה אן קינדער, איז בראשונה היו מתכוין לשם מצוה, איז מצוות יבום קודמת למצוות חליצה. קודם. אבער ועכשיו שאין מתכוין לשם מצוה אמרו מצוות חליצה קודמת למצוות יבום אמר רמי בר חמא אמר רבי יצחק למעשה היינט חזרו לומר מצוות יבום קודמת למצוות חליצה למעשה היינט איז מען שוין צוריק געגאנגען ענדערש יבום אמר ליה רב נחמן בר יצחק אכשר דרא וואס הייסט אנפאנג געווען ערליכע אידן איז געגאנגען יבום נאכדעם די דורות איז געפאלן מען האט אינזין געלט מען האט אינזין כבוד זאגסטו חליצה איז מען צוריק געגאנגען אכשר דרא וועסט מיר זאגן אז ענטפערט די גמרא ניין נישט וועגן אז די דור איז שוין בעסער געווארן. א אנדערע פשט פארוואס מ'האט קודם געוואלט יבום און נאכדעם חליצה. מעיקרא אין אנהייב האט מען געמיינט אז מ'פסק'נט ווי סבר לה כאבא שאול אז די שיטה פון אבא שאול, אבא שאול איז זייער א זייער א אינטערעסאנטע שיטה. ער האלט אז די מצוה פון יבמה איז נאר אז דער מענטש האט אינזין לשם מצוה. אויב האט ער נישט אינזין לשם מצוה איז עס א ערווה. א שוועגערין טאר מען נישט חתונה האבן. מ'טאר נישט חתונה האבן מיט א שוועגערין איז דאך א כרת. לבסוף האבן זיך מחליט געווען סבר לה כרבנן אז די מצוה פון חתונה האבן מיט א מיט א שוועגערין ווען זי האט נישט קיין קינדער, מצוות יבום האט נישט צו זון מיט דיין כוונה. דתניא מיט א ברייתא אבא שאול אומר הכונס את יבמתו לשם נוי, אויב איינער נעמט זיין ברודער'ס זיין געשטארבענע ברודער'ס ווייב אן קינדער לשם נוי, אדער לשם אישות, ער וויל ער וויל חתונה האבן מיט איר אדער לשם דבר אחר פאר געלט, כאילו פוגע בערווה, און וקרוב אני בעיני להיות הולד ממזר זאגט אבא שאול, די גאנצע מצוה וואס די תורה זאגט יבמה יבא עליה איז נאר ווייל דו האסט אינזין לשם מצות מצוה, דו האסט אינזין. ס'איז נישט די עצם, די עצם, די עצם טוהן, ס'איז נישט דו גייסט צו צו דו האסט חתונה, דאס איז די מצוה, נאר דו האסט עס אינזין. און חכמים זאגן ניין, יבמה יבוא עליה, מכל מקום. נאכאמאל, קענסט זיך, קענסט, קענסט מאכן על דעת, על דעת צדיקים, און דו קענסט, דו קענסט מאכן על דעת, דו קענסט מאכן לשם יחוד אויף דעם, אבער דאס איז די מצוה, איז בראשונה פון אנהייב, אינעווענדיג, בראשונה ווען די מענטשן האבן אינזין געהאט לשם מצוה, האט מען געזאגט מצות יבום קודמת למצות חליצה, ועכשיו, נישט שאין מתכוונין לשם מצוה, אז מענטשן האבן נישט אינזין לשם מצוה, ועכשיו אז אונז ווייסן מיר אז מען דארף נישט אינזין האבן לשם מצוה, דו הערסט א פשט? דו הערסט נישט קיין פשט, דו שלאפסט. נאכאמאל, בראשונה מען האט געמיינט אז שהיו מתכוונין מען דארף אינזין, נישט אכשר דרא. נישט אכשר דרא. אזוי האט מען זייער איז שוין. מאן תני להא דרבנן, גייט די גמרא טאקע אריינגיין אין די גאנצע שמועס פון דעם יבמה יבוא עליה, איז דא אזא ברייתא, יבמה יבוא עליה, מצוה, וויפיל אזייגער איז? מ'דארף שוין דאווענען? ווען דאווענט מען? 25 נאך. יבמה יבוא עליה מצוה שבתחילה היתה עליו, ווי בין איך דא? יבמה יבוא עליה איז משמע מצוה שבתחילה קודם די, וויאזוי הייסט די פרוי? איך האב אלץ ליב מיט די נעמען, ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, האט א ברודער שמעון, ראובן איז געשטארבן, סאו רחל מתחילה פאר די ברודער האט חתונה געהאט מיט איר, בכלל היתר, שמעון וואלט ווען געקענט חתונה מיט רחל, נאסרה זי איז דאך אסור געווארן ווען ראובן האט איר גענומען פאר א ווייב, האט מען דאך געענדיגט, דאך אשת איש, אשת אח, יעצט איז ער געשטארבן וחזרה והותרה, פאלט פאלט זי צוריק אויף אים פאר יבום. יכול וואלט איך געקענט מיינען תחזור להיתירה הראשון, אזוי ווי פון אנפאנג פאר די ברודער תלמוד לומר יבמה יבוא עליה מצוה. ווער איז די ברייתא? מאן תנא? און וואס וויל די ברייתא דא זאגן? אמר רב יצחק בר אבדימי לכאורה די ברייתא איז ווער? ווער האלט מיט ערב פסח? אבא שאול, וואס ער האלט אז וואס? חתונה מיט א שוועגערין ווען די ברודער שטארבט איז א וואס? דארף זיין לשם מצוה. און דאס איז פשט אין די ברייתא. יבמה יבוא עליה איז משמע דווקא עס דארף זיין לשם מצות מצוה. שבתחילה פאר ראובן האט חתונה געהאט מיט רחל, היתה די רחל געווען עליו בכלל היתר ווי א געהעריגע פרוי. רצה לשם נוי כנסה, רצה לשם אישות כנסה, דו האסט געקענט חתונה מיט איר, א מענטש מעג חתונה מיט א מיידל ווייל איך האב איר ליב, ווייל זי איז שיין, יעצט ווען די ברודער האט איר גענומען נאסרה, און יעצט די ברודער איז געשטארבן חזרה והותרה, יכול וואלט איך געקענט מיינען תחזור להיתירה הראשון, אז איך מעג מיט איר גיין חתונה האבן כשר לעמל, אזוי ווי איך וואלט איר ווען געקענט נעמען ביי אנפאנג ווען זי איז געווען פאר מיין ברודער, וויל ס'הייסט לשם נוי, א מענטש מעג חתונה האבן לשם נוי, א מענטש מעג חתונה האבן לשם ממון. תלמוד לומר יבמה יבוא עליה למצוה, קומט אויס רבי יצחק בר אבדימי לערנט פשט אין די ברייתא ווער איז דאס? אבא שאול, רבא קומט זאגן ניין אפילו תימא רבנן, איך וועל דיר פארלערנען די ברייתא ווי די רבנן והכי קאמר, שטייט אין די תורה יבמה יבוא עליה דיך צו לערנען אז דאס איז א מצוה, דאס איז נישט סתם עפעס אזא ווי א רשות זאך, ס'איז א מצוה, ווען דו האסט חתונה מיט די שוועגערין, איז עס א מצוה. שבתחילה פון אנהייב היתה בכלל היתר, ווען דו גייסט חתונה מיט רחל, רצה כנסה, רצה אינו כנסה, איז דא עפעס א מצוה זיך א. וואס הייסט רצה כנסה, רצה אינו כנסה? הא? לאמיר זאגן ער האט שוין א ווייב. ניין, אלס אלס א. הא? א מיידל אויפן גאס, כ'האב א מצוה, מצות פריה ורביה, מצוה חתונה האבן, כ'האב שוין חתונה, לאמיר זאגן האט שוין חתונה, די פרוי, אוי זייער גוט משה, די פרוי רצה כנסה, רצה אינו כנסה, יעצט די ברודער האט איר גענומען, איז נאסרה, אשת אח, יעצט די ברודער איז געשטארבן, חזרה והותרה, העט איך ווען געקענט מיינען, וואלט איך ווען געקענט מיינען יכול תחזור להיתירה הראשון, רצה כנסה, רצה. אינו כנסה איז פאר די פאר רבא פירט אויס די נוסח הברייתא לויט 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 די רבנן האקט די גמרא איבער ס'הייסט רצה אינו כנסה הא אגידא בה זי איז דאך געבינדן מיט שטריק צו אים זי איז דאך באזיקים בכדי תיפוק ניין זאגט אים ניין איך מיין צו זאגן איך וואלט דיר געקענט זאגן רצה כנסה אדער רצה חולץ לה תלמוד לומר יבמה יבוא עליה אז ווען דו האסט חתונה מיט איר איז עס רשות קומט אויס פלאי פלאים. לויט ר' יצחק בר אבדימי קומט די ברייתא זאגן אז וואס? אז מצוות יבום דארף געטוען ווערן לשם מצות מצוה, יא? און אז דו האסט עס נישט אינזין לשם מצוה איז רחמנא לצלן, לויט רבא קומט די ברייתא זאגן אז אז דו טוסט עס האסטו א מצוה, אבער דארפסט נישט אינזין האבן. איז די גמרא גייט זאגן דעמאלטס אימא רישא, זיי מיר מסביר די רישא פון די ברייתא, דא קומט אריין ממש תורה לשמה פסח, שטייט אין די תורה אז שירי מנחה מצות תאכל במקום קדוש, יא, די שירי מנחה, מען ברענגט א מנחה, מען מאכט א. הערסט? מען מאכט א קמיצה אויפן מזבח, ווער עסט די שיריים מעכי? די כהנים. ווי דארף מען עס עסן? במקום קדוש. מצות אתה יכול במקום קדוש איז משמע מצוה. איז הער די ברייתא, די זעלבע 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 לשון, דף מ'. שבתחילה פאר דער מענטש האט מקדיש געווען די מנחה היתה עליו איז געווען די מנחה אויפן כהן בכלל היתר, אזוי ווי חולין. נאסרה. ער ברענגט עס פאר א מנחה, טאר נישט רירן. חזרה והותרה ווען מען נעמט אראפ די קומץ מען לייגט אים אויפן מזבח, יכול וואלט איך געקענט מיינען תחזור להיתרה ראשון אז אז דער כהן גייט עס עסן אזוי ווי ער עסט חולין, תלמוד לומר מצות אתה יכול במקום קדוש מצוה. נו לערן מיר אפ די די לערן מיר אפ די. ווי בין איך דא? אז דו האסט מיר אזוי שיין מסביר געווען ר' יצחק ורב דימי האט מסביר געווען די נוסח הברייתא ביי ביי יבמה יבא עליה סיי זאל שטימען מיט אבא שאול און רבא מיט די רבנן, נו לערן וויאזוי קען בשלמא לרבא דאמר וואס ער זאגט אז די סיפא פון די ברייתא וואס מ'רעדט פון יבם הא מני ווער די ברייתא דאס איז רבנן היא אז ס'דארף נישט זיין לשם מצות מצוה ס'דארף נישט זיין לשם מצוות יבום איז זייער שיין הכי איך קען דיר פארלערנען די ברייתא הכי קאמר שטייט אין די תורה מצות אתה יכול במקום קדוש. מצוה, אז דער כהן טוט א מצוה ווען ער עסט עס, שבתחילה פאר מ'האט מקדיש געווען, איז געווען די קוגל היתה עליו אויפן כהן בכלל היתר, רצה אכלה, רצה אינו אוכלה, נאסרה מ'האט עס מקדיש געווען, איז דאך עס אסור, ביסט מועל, חזרה האסט נאר אראפגענומען א קומץ והותרה, און מ'מעג עס עסן, יכול וואלט איך געקענט מיינען תחזור להיתרה ראשון, אז דאס איז א מאכל חולין, רצה אכלה, רצה אינו אוכלה, ביוטיפול, די ברייתא שטימט מיט רבא, אבער. א רגע, א רגע, רצה אינו אוכלה? שטייט דאך ואכלו אותם כאשר כיפרו בהם מלמד שכהנים אוכלים בעלים ומתכפרים. ניין, מ'מיינט זאגן רצה הוא אוכלה, אדער דער כהן אליינס עסט עס, רצה כהן אחר אוכלה. תלמוד לומר מצות אתה יכול במקום קדוש, ס'איז א מצוה. שטימט זייער פיין די ברייתא. ביוטיפול געגאסן די רישא מיט די סיפא לויט רבא יעקב הלל. אלא לרב יצחק בר אבדימי דאמר וואס ער זאגט אז די סיפא פון די ברייתא איז אבא שאול, און מ'דארף עס טון לשם. מצות יבום, הכא מאי תרי גווני איכא, וואסערע צוויי אופנים וואלט איך געקענט זאגן אויפן כהן, וואס הייסט ער עסט עס לשם? וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן, יא, ס'דא א וועג וויאזוי די כהן קען עס עסן נישט אויף די ריכטיגע וועג, רצה לתיאבון אכלה, איך וואלט געקענט מיינען אז ער קען עס עסן ווען ער איז הונגעריג, רצה ער קען עס עסן אכילה גסה ווען ער איז שוין ביי די לעצטע פיקל וואס ער וויל אריינשטעקן, די לעצטע, די לעצטע פינגער, ער קען שוין נישט, ער האט שוין איבערגעגעסן, ניין, קען נישט זיין אזוי ווייל אכילה גסה מי שמה אכילה, ואמר ריש לקיש האוכל אכילה גסה ביום הכיפורים, איינער האט געגעסן יום ערב יום כיפור אזוי, א בריסקער איד האט געגעסן א גאנץ ערב יום כיפור ביזן זמן, ער האלט דא, און ס'פייפט די בעל, ס'ווערט בין השמשות, און ער עסט יעצט אכילה גסה, ער עקלט זיך פון עסן, פטור. נישט קיין כרת, ווייל ער האט נישט קיין הנאה פון די עסן, שטייט והנפש כל נפש אשר לא תעונה, אכילה גסה איז נישט מבטל עינוי, במילא אויב אכילה גסה הייסט נישט קיין אכילה ביי יום כיפור, און ווען די תורה זאגט מצות אתה יכול במקום קדוש איז דאך זיכער נישט קיין אכילה, סאו וויאזוי קענסטו מיר מסביר די ברייתא לויט אבא שאול אלא רצה, אפשר וועסטו זאגן אזא פשט רצה מצה אכלה, רצה חמץ אכלה, ער קען עס. גמרא וואס עס קען דאך אויך נישט זיין, שטייט דאך לא תאפה חמץ חלקם, ואמר ריש לקיש אפילו חלקם אפילו די שיריים לא תאפה חמץ, אלא קען איך זאגן א דריטע פשט, רצה מצה אכלה, ער קען עס עסן אזוי ווי געהעריגע מצה, רצה אז ער וויל, חלוט אכלה, ער קען עס אנגיסן מיט הייס וואסער, נו פרעגט די גמרא וויאזוי, ווי אנגיסן מיט הייס וואסער, האי חלוט היכי דמי, אי מצה היא, אויב איז דאס מצה, איז דאך עס הא מצה היא, ווי אפילו דו גיסט עס אן מיט הייס וואסער מצה, ואי לא מצה היא, מצות אמר רחמנא, לא, ער מיינט צו זאגן לעולם אימא לך קען ער אזוי זאגן, מצה היא, חלוט איז מצה, יא, חלוט איז מצה, ולהכי תנא ביה קרא, וועגן דעם זאגט דער פסוק ואכלוהו מצות און מצות אתה יכול, צו זאגן אז וואס עס דארף גע. ס'קען נישט ס'קען נישט געגעסן ווערן באופן חלוט. אפילו חלוט הייסט טאקע מצה. יא? נו דעמאלטס אזוי אז ס'הייסט נישט קיין אז חלוט מצה הוא דקאמרינן למאי הלכתא לומר שאדם יוצא בו ידי חובתו בפסח אף על פי דחלטן מעיקרא אפילו דו האסט גענומען די ווייצלעך און דו האסט עס אפגעגאסן מיט הייס וואסער כיוון דהדר אפיה בתנור לחם עוני קרינן ביה ואדם יוצא בו ידי חובתו בפסח האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא פלאי פלאים פלאי פלאים ערב פסח יעדער איז אזוי פארנומען אבער מיטן דרך הלימוד פון רבי'ן קען מען זוכה זיין אריינצוכאפן א דף גמרא וידבר ה' אל משה לאמר ועשית כיור נחושת.